Дезал хӀунда аьлла шайна, вайн бен дуккха хьаьший ба, вай вежарий ба бена, Хасуьртара, массо а меттера кхин хьаьший ба вай вена, Дала мукъ лахь, вай ярдалар долу дан, ярдалар Дала цӀа хилар тера, вай Делан дош ца долу дера, вай вена хьаша ва, хьафиз вайра, 10 къираат дагахь хезаш, Нураделера вахархо вайра, Шаипов, Сайтемар кӀант Шаипов Ахьмад вайра, шу пурмаце вай ярдалар Делан дашанце долу дан, Дала мукъ лахь. Ахьмад, олу дош дийца. إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.